Makna binyag pas, makna banyas bohon. Haik op ini hayayal te hun ans o te hun winik te ay melotan, bayelias meliotan y mas na binyas pas. Yotik ini ya mekawai, bantiyas bahat sok binyas kanya kapas. Segunda de Corintios, capítulo 1, versículo 3. Akaich halbeyel, yutilte Dios, testate kahual de Jesucristo, te tatil yung usul taiwane, sok te Dios te ya spisil mukulo tanil. Ha te machasmuk uptes kinal kaitik tas pisil te huokoltike. Binuti ay te asmuk uptes bote kinal kaitike. Ha ini te kana te Dios te ashmuk te Diose. Aunque muk kawai te problema o te melotane, hashan mux tukelte Dios. Amigos, hermanos de Yakartayail Haini, kalamasha kana bin kapaz, kalamasha na banti yashbat, la metas tohol te kahwaltike te ha Dios yun te kusul taiwane, tatil yung kusul taiwane. Sokha Dios te ayak spisil mukulo tani. Jamestrateya. Tojonash te Camila basta ok el. Vaya vuelta hak amali te ilel o igila te yantike te a pata shuk o a familia. Camela botan yun te magmas ta igila te. Pero ha vaya escoblal. Tesh basta wotan ate macha mukup te sek inal kuntik ha te kahwaltik Jesucristo. Tojonash te kashbaya kamela wotan Ay binya shukun spasel te ay tak aptik spasel pasame. Pero ay te bin mayuk tak aptik spasel mashua wun spasel ha ay tas kaps tukel te kahwaltike. Ya botis smugul kodan dik, como na dikte ha aitas kaos pisil vinyas kota pasel. Mashameli shawotan. Aunque ya kawat smugul la wotan, aunque kawal bon pisil te problema aunque kawal bon pisil te binkamel la wotan yune, mananish kota kotan spisila. Jans tukel de Dios te kawal de Jesucristo. Sna ospisil te bante kushkawai, sna ospisil te binka mela otan yun. Kopona kahwaltik. Hichme katas mukula otan. Mashokatish. Tantas libertad en adversidad hasta que huya el temor. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios. Ya no soy un esclavo del temor. Yo soy hijo de Dios.